All right, 2-0 winning, back to winning ways for Arsenal. 3 points, and we still dey expect one or two results. Everybody with the read, but for now, Arsenal go dey top until Liverpool play. How you see the game? Na very good game. As you can see, some people pray na for us to fail, but we never agree fail. No, you say na back to winning ways. We have always been on the winning ways since. Draw na Man City na draw. We no draw, we win. Okay, okay. Sorry, I forget. Una win 1-1. We win. We win. Na win we win. For Man City na win. We collect 4 points. Na win we win. So we are on the winning ways. And e no dey easy. See this game, like, I like this game. Arteta just calm down. Bring out him small boys. Our primary school boys. This one no be our secondary school boys, our primary school boys. Na we use. They still deliver. Some club, Lizard FC in particular, they don't fit use primary school boys deliver. But I will let them be. Let them be. I will let them be. So na good game. We no come here to score 6, 7. Anyhow wey we take see result, we collect am. The major thing be say we win. The job was done. Especially with the squad rotation, abi? The job was done. Anybody wey we like, wey we use. Even if na small pikin wey dey wear Arsenal jersey, we pick from Ijebu Ode, we carry am come. The job was done. You understand? Normal. Mo talk about them. Nelson, who again? Partey, Zinchenko, all those players that we come in, Smith Rowe them. Any of them really stand out, or you feel say all of them just get like average performance? Dem stand out. If dem no stand out, you for no see two goals. No be only one, no be only person wey score the goal play the ball. Person link up with am before he see the goal. So na clean, neat performance na we get. Everybody was on form. You understand me? Although Smith Rowe, you go notice say no through pass from am just like before, but the guy still dey game. He still dey game. What about Zinchenko, Partey? Zinchenko, if you see Zinchenko now, Zinchenko was master class. In the game, even with him coming into that midfield, he dey support Partey. He dey support Partey. The game still dey analysed. You understand? All that guy dey make him moves, everything. He dey game. Nice one. Say all of them dey neat, and then Odegaard na him score the goal today. How much of dragging go go on now this season between him and any other player to win Arsenal Player of the Season? Arsenal Player of the Season. For me, as I dey see Arsenal Player of the Season, if Arsenal carry this league, na depending on the side wey perform well pass now, from now. Mo talk so far for the season. As at this point, me and you dey talk. So far as this season dey like this now, the Arsenal Player of the Season for me, oh, anyhow wey they want to do am na Declan Rice. You understand me? That midfield don tight since when he enter. That midfield don strong. You understand me? But now, if we come dey play now, we still dey get clean sheets. You understand? For matches, and we dey concede lesser goals. Na that time we go shift am go Gabriel or Saliba. For me, oh, for my own opinion, oh, because, but for now, everybody is doing perfectly fine. The only person wey dey fear me, wey I go say make I dey reason, na Madrid, when we go meet Madrid for Champions League, you understand? Na him be the only person wey dey fear me. Never play Bayern, bro. Who? Bayern Munich. Bayern. Bayern no dey fear me because Arsenal never lose to any big team this season, both for Premier League o. All right, nice one. And then you been in support of this kind of squad rotation before the match, knowing the way the City game been go, and then the way matches go dey come now back to back to back. Champions League dey come about 6 days from now. You know say this thing like this na wisdom from Arteta. Na this same time, na him Saliba go injury, we put Holding. As we put Holding, the rest na history for us. As we just put Holding, he leave where he suppose to dey hold. Dey hold. Na Haaland first start to comot him holding, both him bearing, everything dey comot am. So na by this time now, I like as he no even play, no stress for Saka. You understand? If you watch Saka, he don dey get knock since. He has been playing since. And you know say as a player, accumulated fatigue go dey. You understand? So he deserves every rest he can get. Against team like Luton, he believes that the second team can see it off. So they see it off. Simple. We carry our win. We add am for wetin we get. We look ahead. Na football. We no lose hope. Liverpool fit still make slight mistake, dem fit still fall. Man City sef fit still make slight mistake, dem fit still fall. But for now, wey dem dey ahead, Make dem enjoy. But today we go dey ahead, even though na for 5 minutes we dey ahead, before we dey ahead. Some teams no fit dey there. Who be the best player today? The best player on the pitch, the player wey stand out finish. The best player today wey stand out for me na Odegaard. You understand? Even upon say e just be like when you put black egg for where red eggs dey, still yeah, that black egg still dey show say yes, my colour na black. You understand? E still show say even without the full squad, only him there and some other, some Gabriel, and e still show that yes, we can still do something. You understand? And he still put in the job that he puts in when he's playing with the full squad. You understand? No, like, no pressure, calm, neat, deliver. Finally, ma ask you now. Small pressure go begin dey for Havertz for that number 9 position because I think the last two games or so, abi the last three games, he never score for Arsenal. And then Jesus don dey available, you know. Wetin you think? Or you go say make him continue there? Jesus no dey available. He don die. He die against Man City. After he do that rubbish finish, for me, Jesus don die. Until he go revive himself again. And if you watch well, after he do that rubbish finish, upon say na Luton Town we dey play, he no still come from bench. Upon say he dey bench. That is unforgivable. That is unforgivable. What is that? We see opportunity to dey 1-0 ahead. You dey do John the Baptist, you baptize, you wait again, they stand up, you baptize, you wait again, they stand, you baptize am again. Na waste now. So for me, like this now, Havertz na player wey be say he can finish at any time. Even for this match wey no score, he has a shot on target. Every match, you go know say Havertz dey this match. He must just do one or two. And Havertz na player wey get positioning. The only thing wey Havertz no get na that strength or finishing capability, you understand? But in positioning and appearance, you go see say, yes, he's always there. He's always there. So as he don come Gun FC, like I talk am last time, you understand? He don come Gun FC. No be lizard. He go behave like people wey dey carry gun, militant. Your final thought? My final thought be say, good game from Arsenal today, but we cannot depend on some players like this. See Nketiah, you see Jesus, catapult them like this to Stockport, Stockport FC. Make dem just go low. Make dem ask, na like this Sambi Lokonga dey busy dey play rubbish o. Before you know, small time when he come see as e dey be. So you understand, most of these players suppose go loan. For me o, most of them like this, dem suppose go loan. So that make dem go, make dem hustle. So that dem go know say where dem dey, if dem put you, you go try to improve. Jorginho, when Jorginho come, Partey go injury. When Partey go injury, we come dey play Rice, come dey carry Havertz, dey play eight. Na because say Jorginho step up for training ground, come show us wetin he fit do. Na wetin make dem carry am put for match, and he has started from that time, he was performing. Until now sef, I believe say wetin make him no play today na because say they wan just drop some big members, you understand? Even though he say he still enter second half, but he no start, yes. But if big match come now, I'm sure of Jorginho starting. You understand? Because he put in the job. But we had players like Nketiah wey don dey this team since. Jesus now dey do the same thing again. Where we wan play Jesus? We play you for 9, you go dey do rubbish dribbling. We go play you for 10, 11, you go dey do that same rubbish dribbling again. It's not needed. Finish when you're supposed to finish. Dribble when you're supposed to dribble. I no dey against any player dribbling, but there are some things you should not do. We dey look for goal, e dey baptize people, dey raise them up, dey baptize them, dey raise them up. Na wetin we send you for? Come dey go, come dey go. It's official. Yes, our FFT merch is now available for you to purchase from anywhere you are. All you need to do is land on our page, and then when you land on our page, just scroll here to any of our videos, click on a video, and after the video loads up under the comment section, our shop. So just click on any of the products in that shop, and it will take you to the website. Now, when you land on the website, I beg, no panic. If you see this error message, just click on the three lines wey dey the top left of the page. Once you click on those three lines, click on either the men's shirt, if you want the men's shirt, the hoodie, or the female wears. So just click on any one. All the merchandise dey available in so many colors, sizes, and any other thing. And if you dey US or UK, you fit receive that same day wey you order. If you're a chief, you have a discount code that will be given to all chiefs on the platform. And thank you so much as you drip in FFT colors and in FFT royal wears. Thanks for watching. Right here, another one of our video wey you suppose like and all our social media links. Abeg, follow us on every platform because we get content for everybody.